That girl a pretty, dog. Yo, bro, how you doing? Yeah, man. Deh, look pon di man, seh we a bring a party later, dog. See her? So a one weh mi a bring, yuh know. See, next one weh mi a gi yuh now, mi dog. Pretty dog. Yeah, bro, mi a tell yuh, man. Yeah, man, so let mi show yuh the good, man. How we a do? How do, bro? My Wi-Fi password, dog. Oh, go buy a drink first. Buy a drink first. Yeah, bro. Alright, go buy a drink. Yeah, man, do that and forward. Yeah, dog, mi a tell yuh, man, youth, man, seh pretty, yuh know, dog, all the crowd, yuh know. Oh, God, man. Yo, see yuh later, dog. Yeah, man, yo, hold up on this, my dog. Yeah, bro. Yo, Lava, weh yuh Wi-Fi password, bad man? My youth, mi nuh just tell yuh go buy a drink first. Yuh go buy, yuh know? Yeah, bro, do that. We deh. Happy can. Yo, that look neat, though, dog. Yuh see it? See, man, see it? Yuh see it? Yeah, bro. Yeah, dog. Buy drink fi that. Yeah, man. Yuh see that? Yeah, bro. Lava. Yo. Weh yuh Wi-Fi password, bad man? Man, yuh know mi nah go tell yuh again, my youth. Go buy a drink first, my youth. Come here, my youth. Yuh see, dog, mi a tell yuh seh mi fi drop a J League tomorrow, my youth. Yuh see, dog, yuh see? Yo, Lava, this a last money mi have, dog. Yeah, bro, see how this man. Weh yuh Wi-Fi password, bad man? Man, go buy a drink first, my youth. Mi nuh just tell yuh a while ago. Come to yuh, my youth. Man, I never seh yuh go school. Come to yuh, my youth. Mi just tell yuh, man, a while ago, my youth. Yo, yuh make a fool out of it, dog. Yo, all the juice, yeah. Come on. Yo, yuh want some? What I mean? Yuh drink for some? Yeah, man, yuh get it. Yo, look at the man, seh.